Astagfirullah. La ilaha illallah. Belum, baru bisa. Subhanallah. Sudah ya. Bengkak ya. Kan bengkak kan. Tahan bae tu. Ada, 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 ada. Mana tahan je, mana tambah bengkak. Emang mumpung baru lemaknyo ni, ye. Baru nyampak langsung diurut. Kamu ada memar tulang. Darah ni dulu, beku darah. Iyo, bengkak beku kan. Au, au. Uf, bunyi. Au. Lurusin lagi, lurusin. Mundur. Mundur lagi. Tahan, tahan, Kak. La ilaha illallah. Astagfirullah. Jangan, jangan kau tambah kau agangi. Jangan ditegangi, tegang, jangan tegang. Lemes dia, lemes. Iya, tapi jangan kau agangi dia. Oh, iya. Ampun, ampun. Astagfirullahaladzim. Nah, lanang ni. Kepletot. Iya, kepletot. Jangan kau agangi, Cok. Lah, sakit aku. Iya, tambah kau agang, tambah sakit. Stop dulu, jadilah dulu. Astagfirullah. Astagfirullah. Mana sembuh? Iyolah. Pulang masalahnyo. Masih untung dak patah. Alhamdulillah. Ini dak patah. Iya, mana-mana sana. Lagi darahnyo lagi mana-mana nambah mandek dia. Pacak begawe kau. Aduh, la ilaha illallah. Cuma sakit sekali, sakit selamonyo. Iyo. Oh, lagi. Kalau tak gagal, tak kencong. Untung baru nah cepet. Aku ini patah lah, kak, bunyi kak, sudah selesai. Iya. Ada bengkak. Bulan-bulan. Oh, ya Allah. Ampun. Aduh, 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 aduh. Ampun. La ilaha illallah, astagfirullah. Astagfirullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yang di rumah tulan ya, apo jalan? Iyo. Aduh. Apa sakaknyo ado di rumah, eh? Dari teleponnya aku tadi. Teleponnya. Oh, di rumah itulah nyampe. Panggil bae aku. Anu, pagi tadi dia kakak pergi. Oh, tadi tu, iya, pergi emang. Aduh. Aduh. Balik makan, laparan kan? Laparan. Itu sehat kan kalau sudah sakit nundang kelotok. Iyo. Amen lah bunyi tu lemak je. Udah aku turun tu nak patah, pecah sini kan. Biasanya nggak pecah tu pecah dia. Mangkoan ini, botol itu. Aduh. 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 Bacanya. Cemen juga ternyata. Sakit ya, ndak sakit. Sakit, Cok. Coba, siapa yang ndak sakit, amen keselio patah? Itulah tempat ini. Aduh. Nah, bunyi tek truk. Ah. Ah. Ya ilaha illallah. Jangan diagang ni. Tambah diagang. Oh, ya Allah. Ampunan aku, ya Allah. Biar sehat ya, biar cepet sehat. Lah, kaki lemak jalan. Iya, besok mangko nak diurut. Asli tu bengkak ya tu. Tenggo bising ni saro. Nah, iya nian, bener. Aku lah pernah lah itu kan. Heeh, nak nongkrong susah. Nongkrong saro. Pikirkelah itu nanti, Bo. La ilaha. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. La ilaha illallah Muhammad. Dikit lagi. Jangan diagang, kalau diagang sama. Oh, bukan main sakitnya. Allahu Akbar. Dikit lagi, dikit lagi.